Nā, e whakapae ana a Rāhui Kātene o te Rōpū Torangapū Māori, kāore ētahi o te iwi Māori i te whai mahi, i te mea kāore ngā kaituku mahi i te pīrangi ki te Māori. He ai ki ngā tatauranga mahi o te wā, kei te whai mahi a tauiwi, engari anō te Māori. He wāhi hoko kai, he wāhi mahi hoki mā te Māori. We employ 15 or 16 people, at currently three of which are Māori. E ai ki ngā tātai rangahau, kua heke iho te kaute mō te hunga kore mahi i Aotearoa. Engari anō te Māori, kua piki kē mā te 2%. Me pēhea hoki hei tā te māngai mō te taitonga? You've got to ask why they're not getting it as against anybody else and you really do need to be looking at employers' attitudes in that case. Hei tā Rāhui Kātene, tērā pea kāore i te Māori nā pukena tika mō te mahi, engari he take kaikiri anō pea kei muri i nā tataurana. That is definitely institutional racism, isn't it? You really do have to call that racism and you really do need to be calling employers on that and saying to them, this is not good. He take kāre e pā nei ki tēnei toa hei tā te kaiwhakahaere. Quite frankly, when, those, when anyone comes to us or those people come to us for an interview, their ethnicity doesn't really come into it. It's whether they present themselves in a way that we think will be appropriate for what we do. And if they interview well, then they'll probably get the job. Hei tā Rāhui, he take tēnei hei rangahautia mā te kāwanatana, kia rewa ai nā tataurana whai mahi a te Māori. Rapaira Tawhai, Te Karere.